masjid nih sama iya. Bang Iqbal. Iya Bang. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, abangku, cangku, kita menyala lagi nih. Sanggar pintu, palang pintu Paha Manusia kita nandak di daerah Karangtengah, tepatnya di Aula Masjid Keong. Alhamdulillah abangku, setelah bulan kemarin kita habis nandak, sekarang kita nandak lagi nih. Nandak lagi. Doain ya saudaraku, abangku. Selalu menyala abangku. Terima kasih. Terima kasih. Tidak ada. Dua-duaan. Ini gocengan dulu ya. Oh, di atas. Menyala abangku. Nyala abangku. Nyala ini. Duitnya tunjukin dong. Hah? Duitnya. Banyak juga ya. Banyak dong Bang ini Bang. Kita main di masjid, Masjid Keong Masjid yang Keong. katanya Masjid Keong di Karangtengah ini Bang kita mainnya. Nyala terus kalau kata Bang Guru Iqbal. Permodalan selampai siapa di depan? Ayo Bang, kamu akan omongan baru sampai. Oh, tamu sama rombongan baru nyampe. Ada apa Bang? Begini Bang, dengar-dengar kata juragan muda aye, di sini ada kepala desanya. Kalau kata Saleh, Konana namanya Bang. Emang bener Bang, sini konana kembang desanya Bang. Bang, belum berarti main di ayunan turun sauk sampai detik. Konana cantik udah keturunan makanya banyak cowok yang pada naksir. Iya. Kalau belum dilantik main di ayunan Bang, Bang, burung model gimana caranya Bang? Kan kata abang Konana cantik udah keturunan. Iya. Yang mana orangnya? Konana. Konana ada, Konana ada di dalam. Oh, yang warna hitam itu mana Bang? Mana? Oh, yang warna hitam. Itu. Iya. Bukan. Ini siapa Bang? Kucingnya. Waduh, kucingnya aja cantik, apalagi konananya ya. Oh, bukan main Bang. Kalau begitu ayo rombongan boleh masuk Pak. Ayo Bang, jangan asal masuk Bang. Ini kampung ada aturannya Bang. Kalau makan buah kenari, jangan ditelan Bang sama dia. Kalau abang udah datang kemari, ayah pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Bang, makan utang di pasar Jumat. Cakep, Pulangnya kita mampir ke Kramat Jati. cakep. Ayah datang dengan segala hormat. Maksud hati, kata Tuan Raja Gede Ayah mempersunting si Tuan Putri. Betul nggak saudara-saudara? Oh, jadi lantaran Tuan Raja Mude abang datang kemari. Iya, Bang. Yang mana Tuan Raja Mude? Yang ini Bang yang paling ganteng. Saya kira yang ini Bang. Itu orang banyak ini Bang Rizky Bang yang punya sanggar Arbar. Wah, bukan main Bang. Bang itu roti buaya boleh beli apa boleh bikin Bang? Boleh beli Bang. Boleh beli aman. Itu belinya di mana Bang? Di laut. Oh, boleh. Iya. Kan juragan muda ayah cepet deh. Oh, iya. Iya. Bukan main Bang. Iya. Kalau kita yang memerlukan belum Ah, itu Bang. Kalau masuk di sini syaratnya cuma dua Bang. Sebutin Bang. Kalau abang mau tahu syaratnya Bang, kuda lumping dari Tangerang Bang, bikin mati cari menantu, pasang kuping abang di terang. Nih, datang dulu saya jagoan lagi kuat. Jadi abang mau main jago-jagoan? Bukan main jago-jagoan bang, di Penteng Kecawi mancing ikan di pinggir kali. Kalau bukan kita, siapa lagi bang yang lestari budaya Betawi? Namanya mana itu? Kalau ini mah bang, ya, soalnya ini ada ketan kecil ini bang. Lah iya. Nah kan abang mau melestarikan budaya Betawi, iya, nyontek kita mulai dari sini. Yang mana kita kamu nih? Waduh, ini bang, centengnya Ponana bukan sembarang centeng. Kasih tahu kan? Ujung gunung, ujung lautan, ujung samudra. Huh, Nyampe. Kelelep. Atau punya centeng, aing juga punya centeng bang. Ada kok ini. Ada nih dua nih bang nih. Dari sama Bang Dery. Kulon mereka 3 tahun lama-lama 3 tahun di Kulon. Di Kulon bang, Iya. untuk ilmu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kayak denger di tempat Ada jagoan ya, Pak? Ada jagoan, maling juga ada. Di tempat apa? Aula. Kalau Oh, mulai. Iya. Ibadah ya? Nah, iya. Masjid Keo apa mana namanya? Ngapa emangnya? Iya, kan bang, sabar mau paginya, saya itu malangin apa betul-betul ini mau apa tuh? Sistem main agama ini biar kata lain kan cuma orang baik. Lawan terus. Ada juga. Iya, di belakang. Eh, Bang. Burung jalan-jalan ke gang tengok, bang kata burung genteng. Eh, abang ngomong itu jago, kau juga gepeng. Punya punya bang. Gua ngomong hina, gua mau mainan. Lu mulai mainan gua. Apa emangnya? Tahu. Ini berani enggak? Yang muda, ngomong. Jangan, bayar yang muda kalau begitu. Eh bang, kalau abang tahu dalam merah bang, kalau abang tahu bang kemana? Terus, kalau abang mau liatin namanya, nih bang lihat ayam. Adik-adik anak ayam. Bang, gimana bang? Bapaknya digituin bang. Iya. Habis itu digebukin. Tom, lu kuat ada dawuyan. Ingat, kuali, turun. Genteng-gentengnya lawan. Iya, banyak bang. Malu sama juragan muda. Waduh, waduh. Gimana? Lawan. Jadi, buset, kencang, kencang. Lawan. Gua di belakang. Ya, belakang ya. Itu umpamanya. Eh, bang, ini hutan kembang ya, bang. Ini bang, kalau mau bini bang. Mana ini? Bang, siap. Oh, kan? Itu baru bayangan gua, belum gue. Nah, itu baru bayangan gua aja. Akan punya sama dia. Iya, enggak ada, enggak ada, enggak ada. Bantu lemparin. Iya. Ayo berantem aja dulu. Urusan itu urusan gua. Kan bagaimana gua yang ngatur? Salah. Sakit mata kali kan? Biar gua yang dulu. Dulu Ya. yang kejadian mukul dulu bagian puru. Udah lu lawan dulu, ada gua di belakang. Ya, lu belakang. Lu pukulin tadi kenapa ini? Kalau kuning naik ya. Kencang. Siap. Eh bang, eh. Eh bang, ini bulan nama gua Mat Batu. Gua lahir di bulan bulan tanggal 1. Bulan gua di bulan bulan Takut di bulan 1. Oh lu yang namanya Mat Batu, yang katanya ada warna juara. Apa lu tahu itu? Nggak salah gua namanya centeng kayak lu. Eh Mat Batu, dia lu kenalin nama gua Rojali. Kulit gua hitam, mata gua jeli. Ini hari musuh gua gua cari, kalau ada gua pantang gua tarik. Oh, jadi lu yang nama Rojali? Emang? Eh, Rojali kalau dia kebayaran, hati-hati jangan dia licin. Gua nggak tahu kenapa. Kalau dia kan akan beli mati apa dibatalin? Sini pulang kalau. Jangan dibatalin. Malu kita muda. Jangan, tidak boleh. Bang ini dibatalin gimana? Jangan. Tahan ini. Ibarat gua yang udah kepala belas masak nasi jadi bubur. Biar kata gua mati kepala tanah, kenapa gua nggak kepala mundur? Apalagi gua digelangkan muka gua bang miskin. Jangan kan kepala pintu, kepala kereta gua gini. Wah, saya kali lu. Masih ada lagi sana. Kalau lu mau nyuruh gitu, bagaimana gua turutin? Eh, Rojali ini tidak. Itu bocah bajunya merah, kalau begini gua marah. Merah semua emang. Ah, warna kali. Enggak ada ngapain. Ah, kok aneh-aneh belalang tempat dapat yang rame jagoannya mau ditangkap. Tenang, tenang aja. Ntar ada rumah. Jadi ke rumah ada. Bang. Bang. Main satu. Apaan? Ini duit mulu. Duit mulu. Buat. Paling bolong gua kagak seberapa kalau urusan berkelahi justru gua bikin berantakan. Gua setiap hari kalau gua belum dapat lalu gua pulang. Asli nggak ada. Eh, Kenapa di sana? gimana bang? Eh, lu jadi balik gua rumah. Gua setengah lagi nih. Iya. Lu golok, ada remote-nya. Remote-nya ada. Kalau kita pencet juga balik. Coba sih. Eh, lagi. Eh. Listrik, beda ada listrik. Ada. Lagi coba. Pesan di mana ini? Ah. Tungguin aja, biar lama dikit. Lama dikit, bahas dia lagi terus tadi. Bagaimana Pak? Masalahnya ada TKP yang Kita gas boleh mana rontok. Ini mah bukannya rontok namanya bang. Apa ini jengkel? Kalau begitu ayah marah boleh masuk. Tarik dulu bang, ini syarat yang terakhir bang. Masih ada syarat lagi Ini Pak? bang syarat yang kedua. Ini apa? Kayak kita jangan cuma pada bisa berantem bang. Tapi dengar lagu sike dari polisi. Saya mau cerita. Tahu-tahu nih daripada saya lagi kalau cuma yang kita. Nih dilantunin Bang. Ya. Eh salah. Mana ini? Oh ini bener. السلام عليكم يا أهل البيت الكرام إلى جميع الحرمة آبائكم Emang rombongan Lampis dari awal wajib. Soal siwan, abang cukup. Soal bawaan juga ada. Kalau tiba aja bang, apa dibawain? Lagu sike juga dilanjutin bang. Saya cuma bisa bilang bang, wah mantap bukan sembarang mantap bang. Suara ini tolong abang. Saya bangga bukan sembarang mantap bang. Emang mantuk yang begini yang dirapati. Ahlan wa sahlan di perbuatan.